Mes chers étudiants et étudiantes, j'espère que vous allez bien avec une très bonne santé, إن شاء الله. Donc aujourd'hui, on va faire la suite des normes d'audit et bien sûr la suite des normes de qualification. نحاولوا اننا اليوم نكملوهم باش la prochaine fois ان شاء الله ندوزو les normes de fonctionnement. Donc بسم الله نتوكل على الله. Compétences et conscience professionnelle. Donc les missions doivent être de l'audit doivent être remplies avec compétences et conscience professionnelle. نبداو باول حاجه اللي هي compétences. Alors, ملي كنسمعوا compétences, bien sûr, كيمشي بالنا نيشان les différentes connaissances et savoir-faire qui est utilisé pour décrire la capacité professionnelle dont les auditeurs internes doivent disposer pour pouvoir exercer de façon efficace leurs responsabilités professionnelles. وهاد les auditeurs sont encouragés à démontrer leurs compétences en obtenant des certificats professionnels tels que le CIA et d'autres diplômes promis par des organisations professionnelles appropriées. Donc, ندوزو la deuxième partie اللي هي 1210 à 1. نحاول انني ما نقراش عليكم le cours, نحاول انني نشرح pour ne pas perdre de temps. Alors 1210 à 1, شنو بغاو يقولوا لنا في هاد la norme? اللي بغاو يقولوا لنا que ان l'auditeur في le travail ديالو الا ما كانش عنده les connaissances الكافيين ولا savoir-faire الكافي, donc هنا باش انه يكمل la mission ديالو comme il faut, donc هنايا كياخد l'avis et l'assistance ديال واحد ال personne au sein de l'organisation, mais بشرط انه يكون qualifié, d'accord? ندوزو la deuxième mission d'assurance, bien sûr, à deux. هنايا في هذا le cas je vois يقولنا que l'auditeur interne, le rôle principal ديالو, c'est de détecter la fraude. كيوريك كيقول لك كيعطيك ها l'indice de fraude, ما كيقولش لك راه c'est celui-là qui est le fraudeur, non, ولا مثلا هادي لا, كيقول لك غير l'indice de fraude كيوريه لك. Le travail ديالو s'arrête là, mais باش يقول لك راه c'est celui-là qui est le fraudeur ولا هادي راه ce n'est pas son rôle. A3, كنحاول انني نشرح لكم شرح مبسط باش تفهموا le cas, باش ملي تحط لكم le cas تفهموه بطريقه بسيطه ما يجيكمش معقد. نكملوا la troisième mission d'assurance. في هذا le cas اش بغاو يقولوا لنا? Que l'auditeur interne, bien sûr, ça تكون عنده une bonne connaissance de ce qui est en relation avec le contrôle qui est lié aux technologies de l'information et les techniques de l'audit informatique. ولكن هذا راه ما كيعنيش انه يكون dans les premières responsabilités ديالو انها تكون هي l'audit informatique. C'est juste تكون عنده واحد la bonne connaissance في هذا المجال اللي هو technologie de l'information et technique de l'audit. C1, mission de conseil, بحالها بحال la première mission d'assurance, غير في هذا le cas هذا كتكون عندنا mission de conseil. Alors le responsable de l'audit interne doivent décliner une mission de conseil ou obtenir l'avis de l'assistance de personnes qualifiées الا كان l'équipe d'audit interne ما عندوش les connaissances, le savoir-faire ou les autres compétences nécessaires pour يكمل la partie de la mission. ندوزو ال conscience professionnelle. Alors, conscience professionnelle أو الضمير المهني, هنايا l'auditeur, qu'est-ce qu'il fait? Montre bien sûr une grande intégrité dans son travail, ولكن ما كيعنيش ان l'auditeur هنا qualifié comme une personne qui ne peut pas faire d'erreur, non. Et c'est vrai, l'auditeur interne doivent apporter à leur travail la diligence, le savoir-faire كيف كتشوفوا, mais هذا n'implique pas, la conscience professionnelle n'implique pas l'infaillibilité, pardon. Alors كيعنيش انه personne de l'audit ما غاديش يدير une erreur. Il va montrer toute l'intégrité à son travail. الاجتهاد والدقه في العمل et tout، ولكن هذا ما كيعنيش انه ما غاديش يعمل واحد l'erreur. ندوزو la première mission d'assurance. هنايا l'auditeur interne doit apporter tout le soin nécessaire à sa pratique professionnelle، mais خصو ياخد بعين الاعتبار des différents éléments اللي هما شنو؟ المدى ديال العمل اللازم. Pour quelle raison؟ Pour atteindre واحد l'objectif اللي déjà fixé dès le départ de la mission. La complexité relative à quoi؟ Tout ce qui est matériel, caractère significatif des domaines auxquels sont appliquées les procédures propres aux missions d'assurance. Pertinence, efficacité, كفاءة وفعالية ديال des processus de management des risques, de contrôle et de gouvernement d'entreprise. احتمال أنه يوقع غلط، احتمال أنه يوقع غش، واحتمال أنه ما يكونش يكون عنده واحد عدم الامتثال، يعني ما يكونش الامتثال، يعني يكون عدم الامتثال non conformité. خاصو يدير واحد le rapport entre التكلفة ديال داك ال contrôle et aussi المزايا اللي كيكونوا متوقعين. 1220 A2. Alors هنا l'auditeur interne pour qu'il remplir sa fonction avec conscience professionnelle، automatiquement خاصو يكون عنده واحد le bagage nécessaire des différents outils d'audit informatique. D'accord؟ La troisième mission d'assurance. هنا l'auditeur خاصو يرد البال مزيان à l'égard لكاع les risques اللي يقدروا انهم ياثروا ليه على الهدف ديالو، على les opérations اللي كيدير، وحتى على الموارد اللي كيكونوا عنده. وإلا مشى حتى مثلا دار ديك ال procédure d'audit بوحديتها normale، راه هذا راه ما كيعنيش انه راه صافي راه ال garantie que صافي راه détecta tous les risques، راه لا، خاصو يرد البال مزيان كاع les risques اللي ممكن انهم يأثروا ليه على l'objectif، l'opération et les ressources. D'accord؟ و même si كنقولوا بلي راه درت ال procédure d'audit seule ou qu'il est mené avec la conscience professionnelle requise etc، راه دا ما كي garantit ش ليا بلي راني détecté tous les risques. D'accord؟ Alors ندوزو mission de conseil. L'auditeur interne doit porter à une mission de conseil toute sa conscience professionnelle en prenant en considération les éléments suivants. اللي هما الاحتياجات والمتطلبات ديال داك le client، qui ont compris quoi؟ طبيعة ديال la mission، calendrier، communication ديال les résultats ديال la mission. Après, la complexité de la mission et l'étendue de travail nécessaire pour atteindre l'objectif fixé. Et après, كنديرو واحد le rapport avec le coût ديال la mission و ديال l'avantage escompté اللي كنا déjà هضرنا معاه، اللي هضرنا عليه pardon هنايا. ندوزو دابا ال formation professionnelle continue. Alors في la formation professionnelle continue، هنا باش les auditeurs internes améliorer les connaissances et améliorer les connaissances ديالهم, le savoir-faire ديالهم et les autres compétences, خاصهم يديروا واحد la formation professionnelle continue. غندوزو دابا programme d'assurance et d'amélioration qualité. Alors, خصنا نعقلوا على حاجه وحده ان le programme d'assurance et d'amélioration qualité a pour objet d'évaluer quoi? Premièrement, la conformité de l'audit interne avec les normes de cadre de référence de l'audit interne de l'État. Deuxièmement, le respect du code de déontologie par les auditeurs internes. Et après, à la fin, permet de s'assurer de l'efficacité, de l'efficience de l'audit interne et d'identifier les opportunités d'amélioration. D'accord? المهم هادشي اللي خصنا نعقلو عليه مزيان في ال programme d'assurance et d'amélioration qualité. L'objectif ديالو هو هذا. Évaluation du programme qualité, évaluation interne, évaluation externe. هادو جمعتهم لكم في un seul page حيتاش déjà هما en relation مع بعضياتهم. Alors, pour évaluer l'efficacité globale d'un programme qualité, il faut bien sûr adopter un processus qui nous permette à surveiller. Alors, عندنا جوج ديال الحوايج, soit évaluation interne, soit évaluation externe. في évaluation interne كيكون عندنا جوج ديال الحوايج, contrôle continu ولا contrôle périodique. Le contrôle périodique peut être effectué par auto-évaluation ولا par un autre personne de l'organisation اللي كيكونوا عنده bien sûr les connaissances suffisantes ديال les pratiques d'audit interne ou ديال les normes. في l'évaluation externe ممكن انها تيفالويا par une personne de l'organisation connaisse les pratiques ولا دار par auto-évaluation, mais خاص ضروري يكون واحد le suivi ديال la validation indépendante, يعني كيفاش كتكون externe de l'organisation. Donc داكشي علاش من الاحسن انه تكون à l'extérieur de l'organisation. عطاونا نيت واحد l'exemple هنايا غادي نقراو. Par exemple, des revues d'assurance qualité doivent être réalisées au moins toutes les 5 ans, هادشي كلنا عارفينه, par un évaluateur ou une équipe qualifiée et indépendante extérieure à l'organisation. D'accord? Donc من الاحسن انه يكون ال personne اللي غادي يدير هاد la mission هادي ولا هاد l'évaluation هادي يكون indépendant, extérieur à l'organisation. ندوزو دابا ال rapport relatif au programme qualité. Alors là, le responsable de l'audit interne doit communiquer au conseil les résultats des évaluations externes. هنايا هاد la communication هادي devrait inclure quoi? Le périmètre et la fréquence des évaluations. Aussi les qualifications et l'indépendance des évaluateurs ou bien sûr ou bien parfois كيكون اغلبيه كيكون une équipe, y compris des conflits d'intérêts potentiels, les conclusions des évaluateurs et les plans d'action correctifs. 1330, utilisation de la mention conduit conformément aux normes. امتى نقدروا نستعملوا هاد la mention? Donc هنا l'audit interne est en conformité avec le code de déontologie et les normes de cadre de référence de l'audit interne de l'État. امتى؟ منين كي respecter, lorsqu'il respecte ses exigences. D'accord? هنا ممكن أنه يستعمل la mention conduit conformément aux normes. آخر حاجة غادي نشوفوها في les normes de qualification اللي هي l'indication de non-conformité. Alors, lorsque le non-conformité de l'audit interne avec le code de déontologie ou les normes de cadre de référence a une incidence sur le périmètre de l'audit interne, Alors هنا le responsable de l'audit interne doit informer l'autorité hiérarchique dont il relève et aussi le comité d'audit interne de cette non-conformité et de ses conséquences. D'accord? Alors هنا غنكونوا سالينا les normes de qualification et bon courage à tous.